Murba belum juga sampai nampaknya. Benar, Ayah. Mungkin ada sesuatu halangan. Benar kata-katamu itu, Ati. Murba dalam bahaya. Rukam, Balok dan yang lain-lain, mari ikut hamba. Sabar! Bahayanya belum gawat lagi. Ia belum segenting yang kamu semua duga. Murba bukan sebarangan pendekar yang boleh menentangnya. Ayo, teruskan berlatih. Ayah! Kenapa kau ni hati? Kayak ayam kehilangan ibu. Sebentar lagi Abang Murbamu datang. Sudah, jangan khawatir.
Pak. Mengapa kau, Murbah? Saya diserang, Pak. Berapa banyak? Lebih dari 10 orang, Pak. Dah kau tumpaskan semuanya? Sudah, Pak. Begitulah undang-undang atau suratan pendekar. Tak kita, dia. Bunuh-membunuh dah jadi permainan nyawa. Seolah-olah tanpa nilaian. Ini semua seraka merebutkan kedudukan yang agung. Kejam! Sebab itu kamu semua, dah berapa kali Bapak nasihatkan. Segala ilmu yang kamu tuntut, bukan hanya untuk menjahanamkan sesama sendiri. Dan bukan untuk kepentingan diri sendiri. Ini bumi yang kita injak. Pertahankanlah ia dari dirampas oleh musuh-musuh dari luar. Gadaikanlah nyawa kamu untuk menegakkan keadilan. Bentingkan dada untuk melindungi kepada mereka-mereka yang lemah. Supaya jangan diperbudak-budakkan oleh petualang-petualang yang berniat busuk itu. Ini berarti tiap-tiap kamu seseorang yang sedang mempelajari ilmu kependekaran akan menerima ujian yang maha hebat. Bukan di gelanggang ini, tapi di luar. Mungkin di dalam rumahmu, bahkan di dalam kelambumu sendiri. Jadi, berwaspadalah. Tiap-tiap detik jantungmu akan berlaku sesuatu yang tak diduga. Dari sekarang, belajarlah dengan giat dan yakin. Allah akan bersama-samamu. Murbah, baiklah. Sekarang Bapak ceritakan riwayat Bapak serba ringkas saja. Selagi Bapak masih hidup. Sebelum itu, adakah apa-apa yang tak dimajukan?
Bagaimana Bapak boleh cedera di mata Bapak? Ini nanti Bapak ceritakan. Sebelum Bapak sampai di negeri ini dulu, Bapak berasal dari tanah seberang. Di tempat Bapak sana, Bapak sebagai seorang pegawai kerajaan. Bapak paling benci pada pengkhianatan dan perbuatan tindas menindas sesama sendiri. Apalagi pada rakyat jelata. Jadi segala kekejaman itu Bapak basmikan. Tapi malang tak berbau. Mereka-mereka yang Bapak tentang itu keturunan darah ningrat, yaitu keturunan orang-orang bangsawan, orang-orang raja. Jadi mereka menuntut bela. Mulanya Bapak sanggup menentang habis-habisan. Tapi sayang, istri Bapak yang sedang berbadan dua. Dimas sembah Kamas, tinggalkanlah negeri ini untuk keselamatan Kamas sendiri. Tidak, Kanda tidak sebacul itu, Dimas. Kanda akan tentang mereka habis-habisan. Peduli apa Kanda dengan keturunan nengratnya? Dimas tahu Kamas perkasa, tapi ingat, sekuat-kuat kita takkan dapat menentang mereka yang berkuasa. Kalau kita diamkan mereka melakukan sekehendaknya, ini berarti rakyat Marhin akan terus menderita. Lupakan untuk sementara perkara itu, Kang Mas. Keadilan akan menghakimnya nanti. Sekarang, kasihanilah Dimas yang sedang begini. Kalau Kang Mas gugur, bagaimana dengan bayi yang akan lahir ini? Keturunan Kang Mas. Sekurang-kurangnya, kalau anak kita pria, Dimas akan restukan dan amanatkan supaya mencari Kang Mas kelak. Tolonglah Kang Mas, kasihanilah dan sambutlah permohonan Dimas ini. Jadi, apa yang mesti Kanda lakukan? Tinggalkanlah negeri ini untuk sementara waktu. Bagaimana dengan Dimas? Jangan khawatir dari hal Dimas. Kaum kerabat Dimas masih banyak. Percayalah. Berjanji, Dimas. Jika anakku lelaki, suruh ia mencari Kanda. Dimas berjanji. Hingga kini belum ku dengar berita-berita dari anakku. Mungkin dia perempuan. Habis itu, Ayah? Habis itu, ayah sampai di kampung ini. Ayah dilantik sebagai pembantu pengulu. Sebab ayah dapat mengamankan kampung ini dari menghapuskan penyamun-penyamun. Kemudian ayah kawin dengan anak pengulu, yaitu ibumu Mulyati. Arwah datukmu juga seorang pendekar yang ulung. Banyak anak muridnya. Di antaranya yang paling terhandal bernama Wira. Kawan baik ayah juga. Satu hari, yaitu hari perayaan memilih pendekar.
Di mana kini Wira tu, Pak? Entahlah. Tapi Murba, engkau tak dapat menentangnya. Mengapa, Pak? Saya rindu mati untuk membalas dendam. Jangan. Jangan seperti Dharma. Dharma? Siapa Dharma tu, Pak? Dia adalah satu-satunya muridku yang paling terhandal. Sedangkan dia, beritanya telah kudengar, telah ditewaskan oleh Wira. Mati atau hidup, entahlah. Kalau masih hidup, di manalah dia? Abang, ini mabukkan pengak pisang dan kopi. Kesuma, apa saja ni? Semenjak abang menumpang di kampung ini, dah banyak sangat budimu terhadap abang. Dengan apalah abang nak membalasnya nanti? Selama ini, ada pernah Mama menagih sesuatu dari abang? Hanya Ma berharap, abang jangan melupakan Ma saja. Itu dah cukup. Satu hari kelak, kau akan kelupakan juga, Ma. Abang! Sungguh, Ma. Apabila abang dah masuk ke liang lahat nanti? Oh, itu. Memanglah orang dah mati. Mana boleh ingat apa-apa lagi. Melainkan amalan baiknya sahaja akan menolong dia. Bang, waktu Zuhur dah nak tiba. Apa? Oh, iya. Biar abang pergi dulu. Bawalah makanan ini ke dalam. Iyalah. Allahu Akbar, Allah. Bagaimana penghulu kayong? Kerja mereka-mereka itu semua? Ini semua barang-barang rampasan. Bagus. Cari lagi. Kali ini, aku mau lebih dari ini. Ingat? Mari penghulu, berjumpa dengan ayahku. Ayah, barang-barang rampasan sudah ada di Serambi. Tak maukah ayah memeriksanya? Guntur! Dah berapa kali aku beri amaran? Jangan sebut perkataan rampasan! Aku ulangi. Rampasan! Ingat! Apa dia? Hasil mashul, ayah. Begitu. Sebab apabila hasil-hasil kita dah cukup, orang-orang kita dah banyak, hingga boleh disebut askar, kita akan dirikan sebuah kerajaan. Bagaimana pendapat penghulu? Bakal menteri. Benar tu, Maha Guru. Aku dah bosan dengan perkataan itu, Maha Guru.
Dari sekarang, ada baiknya kau amalkan perkataan Paduka. Bagaimana? Dah kena pada tempatnya, Paduka. Perempuan-perempuan maksudku. Bagai dayang-dayang di sini, mesti ditambah dari sekarang. Dengan kejadian yang baru berlaku ini, berarti sudah 7 orang yang berniaga ulang-alik ke kampung kita ini menjadi mangsa penyamun-penyamun yang kejam itu. Sedang kita nampaknya berpeluk tubuh saja. Tidakkah kita boleh berbuat sesuatu untuk menjauhkan balak-balak ini? Setidak-tidaknya, kita mesti berikhtiar untuk keselamatan kampung kita ini. Apa kata anda sebagai Bilal di sini? Ya tak iya, Bilal. Janganlah hanya nak berdoa saja. Kita mesti bertindak. Bukanlah dengan menadah tangan dan berdoa Tuhan akan jatuhkan senjata-senjata dari langit. Di sini, kita bermasyuarah dan bukan nak mencecah sama sendiri. Hamba hanya nak memberi perangsang pada Bilal pincang tu. Kasihan. Rendahnya budi tuan hamba. Kalau dah tahu dia cacat, kan banyak lagi yang sehat dan kuat termasuk tuan hamba. Bentengkan dada tu, pertahankan kampung ini. Mengapa pada si cacat jadi sasaran? Hamba mohon diri.
harum lagi pandan bunga pandan. Kalau ada kasih pautan, kasih nyawa badan akan diserahkan. Kalau ada kasih pautan, kasih nyawa badan akan diserahkan. Manis-manis hai setampuk manggil, makin renung wajah tambah manis. Rama-rama laju, terbangnya laju hingga dulu madu, cari madu. Rama-rama laju, terbangnya laju hingga dulu madu, cari madu. Sudah lama rindu hatiku, rindu sayang engkau tidak ambil tahu. Sudah lama rindu hatiku, rindu sayang engkau tidak ambil tahu. Layang-layang si burung melayang, makin pandang hati makin sayang. Kalau petik jati di bunga jati, jangan lupa duku bunga duku. Kalau petik jati di bunga jati, jangan lupa duku bunga duku. Senang sungguh hati di dalam hati kalau engkau selalu di sampingku. Senang sungguh hati di dalam hati kalau engkau selalu di sampingku. Pinang jatuh di pokok senang, bila dikenang makin merana. Sudah, bangun semua. Beduk, Komeng. Sini. Betul? Sini. Dari sini. Allah!
Maafkan hamba, tuan hamba. Hamba tak sengaja. Apa ini lakukan? Ini seorang cacat. Memadailah. Sudahlah, hanya tak berapa itu. Si Manis nak membela agaknya. Aku tak pukul lagi. Si Manis ni sebagai gantinya. Mari sayang. Hamba pun dah lama tak merangkul perempuan semanis ini. Oh, biadab sungguh kelakuan kamu ini. Oh, biadab. Biadab. Kalau begini bagaimana? Lepaskan perempuan itu. Oh, kau belum jinak lagi ya? Hai! Hai! Dia pandai juga. Mari kita kejarkan dia. Tapi berhati-hati. Suruh dia cari perempuan tadi. Kalau tidak, kita seksa dia terus. Sudah, jangan ada apa-apakan dia. Aku datang. Lepaskan perempuan itu. Siapa dia ni? Macam kucing belang saja. Apakah engkau yang bersuara tadi? Kalau kau semua peka, aku ulangi sekali lagi. Lepaskan perempuan itu. Tak dengar? Kurang ajar. Hei! Ah!
selalu menyimpan kuku. Sekali-sekali keluarkanlah. Apalagi yang baru terjadi ini. Hamba ucapkan berbanyak-banyak terima kasih pada Tuan. Hamba Murba. Tak apalah. Siapa pemuda itu yang pincang? Di kampung ini memanggil dia pincang. Dia sebagai Bilal di surau itu. Kesian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Izinkan hamba masuk, Tuan hamba. Pintu hamba tak tertutup. Terserahlah pada Tuan hamba. Terima kasih. Indah juga tempat ni, ya. Untuk orang bujang memang sesuai. Bertambah elok kalau dihiaskan dengan ayat-ayat Al-Quran, ditambah ambin. Kain lansirnya pun sungguh istimewa. Bertambah istimewa kalau dihiasi di sini dengan jambangan bunga. Maafkan hamba, Tuan hamba. Hamba tak senang dipuji. Puji memuji, hormat menghormat, harga menghargai antara satu sama lain adalah manusia yang punya keluhuran budi. Dan manusia yang pernah tersepit penghidupannya, manusia itulah yang kenal peri kemanusiaan. Seperti hamba hanya seorang musafir kelana. Hamba seorang pengembara hanya mengharap belas kasih orang untuk memberi tumpang berehat, guna melegakan letih lelah dari jauh berjalan. Itu pun kalau Tuan hamba tak keberatan. Gunung, ganang, bukit, bukau dah hamba daki. Lembah, lurah, parit dan sungai dah jenuh hamba turun dan harungi. Tapi belum pernah hamba berjumpa seorang hamba Allah seperti Tuan hamba. Kenapa? Membisu 1000 bahasa. Pertanyaan hamba haram tak ada jawabnya. Dah hamba katakan tadi, pintu hamba tak tertutup. Terserahlah pada Tuan hamba. Oh, bodoh benar si Murbani. Tak erti bahasa. Maafkan hamba. Pincang. Pincang? Apa saudara tak mempunyai nama lain selain dari nama... Itulah salahnya ibu bapa hamba. Abang, ini mabri tongkat untuk abang guna menjaga diri. Tongkat ini adalah kepunyaan arwah Datuk Ma dulu. Ayah izinkan untuk abang memakainya. Terima kasih. Tapi abang kan masih boleh berjalan. Sekurang-kurangnya ada juga bantuan. Hari dan maghrib, abang tak ke surau setelah puas bergurau. Mengapa lambat? Biasanya lepas saja maghrib, abang dah balik. Kami teruskan sampai waktu Isya. Jadi tak berulang alik. Nasi yang dah saji hingga sejuk. Kepada orang yang lapar seperti hamba, itu tak menjadi halangan. Tak tahulah saudara Bilal tu. Wah, apalah kata-kata yang lebih elok dari terima kasih yang dapat hamba zahirkan menerusi lisan dari hati kecil hamba ni. Sebagai makhluk yang menganut agama Islam, sudah sewajarnya bantu-membantu sesama insan dengan tak menghira kulit, keturunan, bahkan agama. Tak begitu kehendaknya? Sekali lagi hati kecil hamba menjerit. Terima kasih. Hamba dah lapar.
Yang kedua kalinya, perut hamba pula menjerit. Hamba pandukan, rezeki jangan ditolak. Kalau betul-betul musuh pun, hamba tak tolak. Oh ya, hamba terlupa sambar dan ulam petai masih ada di dapur. Makanlah dulu. Kesumbang-sumbang. Tuan hamba tidak dicederakan oleh mereka ini? Tidak. Terima kasih lagi hamba ucapkan. Sudah 2 kali Tuan hamba menyelamatkan hamba. Anggaplah kejadian ini sebagai satu dugaan Allah. Kita yang menerima harus melaksanakan dengan perasaan yang ikhlas, bahkan dengan semangat yang teguh. Terima kasih hamba ucapkan. Pada Allah segala puji-pujian itu Tuan hamba ucapkan. Bang Dharma, mana toka itu? Abang tinggalkan di rumah. Kenapa? Tongkat itu adalah ini bukan seberang senjata. Wajah, emas, perak, tembaga serta timah sudah dicampur. Bagaimana kabar musuh itu akan laut dengan ini? Untuk apa engkau serahkan ini padaku? Untuk abang, jangan lagi diperbudak-budakan oleh orang. Bukanlah semua kambing takut ke harimau. Oh. Kan aku ini pincang, apa kau tak tahu? Sebab Bapak Bambang Kusna. Saudaraku Dharma, hamba bukan mencari saudara untuk bertarung. Hamba membawa pesan dari guru kita untuk menyelidiki dari hal diri saudara, mati atau hidup. Tuhan telah menolong kita hingga bertemu. Jadi kita berdua seguru. Hamba menyangka dulu, saudara orang-orang dari Pendekar Wira yang pernah hamba tentang dulu. Hamba akan tentang Wira untuk membalas dosa-dosanya terhadap Bapak Bambang. Demi hamba. Jangan! Jangan bersumpah, Murba. Wira handal dan perwira. Tengok,
hingga hamba jadi begini. Guntur, tunduk kamu. Dia bukan lawanmu. Tapi ayah, jangan bangkang. Tunduk. Masih muda, Dharma. Sedangkan gurumu Bambang Kusna aku butakan. Hanya dia saja yang boleh menentang aku. Tapi sayang, ini sudah menjadi tabiatku. Bekas musuhku yang telah ku kecundangkan akan ku tinggalkan kenang-kenangan seumur hidupnya. Nah, ini dia. Tahun aku menderita batin. Dan dalam 2 tahun juga aku telah anggap Dharma Jaya telah mati. Hanya si Pincang seolah-olah boneka bernyawa yang meneruskan hayatnya Dharma sebagai hamba Allah yang tak berkudrat lagi. Tidaklah sebesar gunung yang diagung-agungkan kalau gunung tak memberi arti. Janganlah dihina pula sekecil semut yang melata di bumi kalau semut sanggup menggigit. Hamba tak menyangkal madah saudara itu. Sebenarnya, hamba masa itu sedang menderita betul kerana pukulan Wira. Yaitu pukulan maut. Mujulah hamba yang menerimanya. Kalau orang lain, entahlah. Dan dalam ketika itulah,
Wira menggunakan pukulan gayung isimnya, yaitu menggunakan angin saja, hingga patah tulang kaki hamba. Gayung isin? Kalau tak salah, Papa ada mengajarnya dulu. Ini permainan pendekar-pendekar di daerah Bonjol dan Tungkal, yaitu daerah Minangkabau. Benar tu. Hamba juga tahu cara menangkisnya. Tapi masa itu hamba tak menyangka. Mungkin hamba sudah dipukaunya barangkali. Harus, hamba percaya. Iyalah, sudah suratan takdir bagi hamba. Dari seorang pendekar, berubah menjadi seorang penjaga surau. Tahukah saudara, penjahat-penjahat itu dari mana mereka semua? Hamba kurang periksa. Apakah semuanya itu tewas? Boleh jadi iya dan tidak. Sebab hamba kenal muka-muka itu semua. Mereka lah yang mengganggu Kesuma dan saudara di warung siang tadi. Tapi ada dua lagi kalau tak salah. Tak ada bersama-sama dengan kawan-kawan mereka yang dah tumpas tu. Mungkin salah seorang itu ketuanya. Tentulah dia mengorak langkah 1000 apabila orang-orangnya tewas. Apa fikiran anda sekarang? Bistikah kita adukan kejadian ini kepada Paduka Vira dan Guntut? Jangan. Buruk padanya buat kita kelak. Sebab? Sebabnya, ini bukan perintahnya yang kita berbuat demikian. Kita hanya disuruh menjaga di perbatasan untuk merampas cukai sesiapa saja yang melintas daerah kita. Bagaimana dengan teman-teman kita yang mati itu? Kita adukan dengan cara lain. Dengan membusuk-busukkan pemuda yang tak kita kenali. Kemudian, kita selidiki siapa pemuda yang perkasa itu. Dan dari mana asal usulnya. Bagus juga otak anda ini, ya? Nak hidupkan. Awak mesti bayar. Mana boleh awak tak mau bayar? Sebab apa benda yang saya beli ni semua dengan duit. Bukan boleh dapat percuma. Awak mesti bayar, awak mesti bayar. Sebab awak dah makan. Kenapa ni saudara? Orang ini dah makan dan minum. Dia tak mau bayar. Kenapa saudara tak mau bayar sesudah makan? Saya seorang saudagar. Di perjalanan saya disamun. Habis harta-harta saya semua. Adik saya dibunuh kerana hendak melawan. Sampai di sini, saya sungguh-sungguh lapar. Hingga saya lupa yang saya dah tak berduit. Berapa harganya yang dia makan, biar saya bayar. Kalaulah saudara Murba hendak membayarnya, tak apalah. Saya halalkan. Sebab orang ni pun tak menerangkan yang dia kena samun. Saudara tinggal di mana? Di kampung Persisir. Oh, tak jauh dari kampung saya. Saya dari kampung Gajah Berang. Nah, ambil sedikit duit untuk belanja pulang. Kita sama-sama merantau. Terima kasih, Tuan Hamba. Siapakah gerangan Tuan Hamba supaya hamba akan... Kalaulah saudara Murba hendak membayarnya, tak apalah. Saya halalkan. Sebab orang ni pun tak menerangkan yang dia kena samun. Saudara tinggal di mana? Di kampung Persisir. Oh, tak jauh dari kampung saya. Saya dari kampung Gajah Berang. Nah, ambil sedikit duit untuk belanja pulang. Kita sama-sama merantau. Terima kasih, Tuan Hamba. Siapakah gerangan Tuan Hamba supaya hamba akan... Murba. Murba. Aku belum pernah dengar nama ini. Dia berasal dari kampung Gajah Berang. Benar, Paduka.
Jadi, dialah yang membunuh orang-orangku di perbatasan sana? Benar, Paduka. Dan kamu berdua dapat melarikan diri dan membawa berita itu kemari? Benar, Paduka. Kau berbohong padaku! Ampun hamba, Paduka. Hamba hanya mengikut kemauan kawan hamba ini. Terangkan! Apa yang telah berlaku, Badung? Kami cuba nak mencolek seorang gadis di kampung itu. Tapi pemuda murba datang menghalangnya. Oh, ini kerja kamu semua, perempuan? Bukan. Bukan untuk kami. Untuk Paduka. Sebab Paduka pernah perintah mencari dayang-dayang baru. Hai. Datuk Pengulu. Fikir beta ada rancangan untuk menjemput pemuda murba itu kemari. Oh, dia berasal dari kampung Gajah Berang. Kampungku dulu, Dan kampung Bambang Kusna juga. Menyerah, harta atau nyawa? Kami tak mempunyai harta. Kami pengembara. Sekurang-kurangnya tinggalkan pakaian dan senjata kamu. Kami semua pengutip cukai lalu lintas di sini. Biar betul kamu semua ini. Apa? Kamu orang-orang kerajaan? Jangan soal banyak. Kami bakal jadi orang kerajaan baru di bawah perintah Paduka Wira. Oh, jadi kamu semua ini orang-orang wira. Aku tak mau beri. Kalau memaksa juga, langkahi mayat kami dulu. Ya. Jangan begitu lagi. Kalau tuan hamba berkeras juga, alamat kedua-duanya ini kita akan bunuh. Baik saja bertenang. Mari ikut hamba pulang. Berjumpa dengan ayah hamba, Wira. Oh, jadi tuan hamba anak wira lah. Ya, hamba bernama Guntur. Mari ikut hamba. Bawa kedua-duanya itu sekali. Dan jaga. Apa diikat mereka berdua tu? Lepaskan mereka. Ini adalah tamu kita. Tapi ayah, Jangan bangkang. Apa lagi? Mau buat apa di situ? Siapa namamu, nak? Jangan berbohong. Bapak tahu kau bukan lelaki. Siapa ayahmu? Percayalah, Bapak tak berniat jahat terhadapmu. Dan maafkan tingkah laku anak Bapak dan kuncu-kuncunya yang bersikap liar itu. Tapi kalau sudah terdesak,
Lebih puas dari binatang akan Bapak lakukan. Kalau begitu percayalah hamba. Tuan hamba sanggup membutakan mata ayahku yang pernah menjadi sahabat karibmu. Dah kuduga. Anak ini anaknya Bambang Kusna. Sebab Bapak masih ingat, ia ada anak perempuan. Masa kemalangan itu terjadi, kau masih kecil lagi. Ya, Bapak masih ingat namamu. Disebut Adi. Masa itu kalau tak salah... Mulyati. Ya, Mulyati. Peristiwa yang lama itu sudah kita lupakan. Bapak juga merasa kesal di atas tindakan Bapak itu. Sekarang, oh ya, siapa namamu berdua? Hamba Rokam. Dan saudara hamba ini bernama Balok. Begini, aku bebaskan di kau berdua, kecuali Mulyati. Mengapa begitu? Begini, kamu berdua pulang ke kampungmu di Gajah Berang sana dan sampaikan salam wibah hamba pada gurumu, Bambang Kusna. Katakan, anaknya Mulyati, aku melamar untuk menjadi menantuku. Siapa yang mau? Kalau kau atau ayah kau menolak, berarti kau Mulyati akan kau bunuh. Dah ku katakan tadi, aku akan lakukan apa yang ku fikir elok bagiku. Di sini aku raja. Perintahku tak siapa yang boleh menyanggah. Bagaimana sekarang, Balok? Tujuan kita yang sebenar nampaknya sudah berubah. Murba tak ditemui. Mulyati pula jadi tawanan. Apa fikiranmu? Lebih baik kita bawa berita buruk ini kepada pengetahuan Pak Guru. Itu sudah semestinya. Tapi jika berita ini juga dalam pengetahuan Murba, ada lebih baik. Bagaimana pula? Sedangkan Murba belum kita jumpa. Begini, saudara, lekas beritahu kabaran ini pada Pak Guru. Biar saya teruskan perjalanan mencari Murba. Moga-moga dengan izinnya Allah, kita akan bertemu. Baiklah, saya setuju. Kita jangan buang masa lagi. Berhati-hati, saudara. Insya Allah, Tuhan lindungi kita kerana kita di pihak yang benar. Apakah dengan menjadikan anakku sebagai menantunya, aku akan tunduk padanya? Apakah segala perbuatannya dulu hingga aku buta, aku akan lupakan begitu saja? Tidak, tidak, Wira. Walaupun aku berkeadaan begini, aku akan berlutut padamu. Salah dugaanmu, Wira. Aku akan tentang kau, walau dengan apa cara sekalipun. Demi kehormatanku, jika sekiranya aku mati dan belum sempat membalas segala perbuatan kau yang kejam itu, aku akan amanahkan pada zuriatku, tidak kecuali lelaki atau perempuan. Bersiap kamu semua, kita ke sana.
melainkan sang kita. Jika Tuan Hamba berdegil juga, ini Mulyati akan hamba bunuh di sini juga. Ingat, ini anak tunggal Tuan Hamba. Mulyati, lebih baik suruh ayahmu bertenang. Jika tidak, banyak nyawa yang tidak bersalah akan menjadi korban. Ayah, Ati ada di sini, ayah. Tolong, ayah, jangan. Baik, Tuan Hamba beralas saja secara aman. Kalau tidak, kesian pada mereka-mereka yang tak berdosa. Pak, kita mengalah dulu untuk mencari jalan. Ini berarti bukan kalah, Pak. Wira! Sekarang apa niatmu yang sebenarnya? Syukurlah, Tuan Hamba telah insaf. Hamba ingin berdamai. Marilah ke pondok Hamba. Dan Hamba harap perintahkan orang-orang Tuan Hamba buangkan senjata masing-masing. Demikian juga Tuan Hamba. Sebab Hamba khawatir, takut kejadian-kejadian yang tak diingini akan berlaku. Jahanam. Pak, kita turuti dulu kemauan mereka, Pak. Kita takkan rugi, Pak. Allah akan bersama dengan orang yang benar, Pak. Hamba tahu, sungguh pun saudara masih berkeadaan begini. Tapi saudara masih gigih dalam kependekaran. Jadi lupakan saja peristiwa yang lampau. Bagaimana dengan ini? Ini sudah menjadi tabiat manusia. Sekarang ada baiknya kalau kita berbesan. Sebab Mulyati pun tidak menolak atau menerima. Hanya keputusan saudaralah saja yang kami nantikan. Beri hamba tempo untuk berfikir. Dengan senang hati hamba setuju. Tempat tuan hamba dah disiapkan. Tapi hamba terpaksa mengadakan kawalan. Silakan. Maaf, hamba boleh berjalan sendiri. Kalau Yati menolak, berarti ayahmu mati. Dan Yati terpaksa juga akan kahwin dengan Guntur, anak bapa. Berilah hamba masa untuk berfikir. Sebab ini soal pribadi hamba di belakang hari. Dan izinkanlah hamba berunding dengan ayah hamba. Sungguh sedih sekali. Permintaan yang kedua itu, Bapak tak dapat izinkan. Tapi Bapak akan tunjukkan dari tempat lain. Mari. Pak, bagaimana rundingan tadi dengan Wira? Wira adalah manusia pembohong semata-mata. Dia pikir aku boleh diperdayanya. Kita harus bersabar sehingga saudara Rokam dapat berjumpa dengan Murba. Iya, di mana sekarang muridku itu? Rokam.
Tuan hamba, izinkan hamba duduk di sini sebab ingin bertanya. Silakan. Anakmu Melati akan kubunuh kalau kamu tidak menyerah kalah. Dengar tak? Aku bunuh Melati. Ikat mereka semua dan kurung. Jangan, Wira. Kalau kau ikat mereka semua, aku rela mati bersama-sama anakku. Nanti dulu, Murba. Kemana saudara nak tuju sekarang? Melepaskan Mulyati dari tangan itu. Nanti dulu, saudara. Marah di dalam diam, tapi berakhtiar. Itu dikata pendekar. Jangan terlalu ikutkan rasa. Akan binasa. Allah akan bersama-sama pada orang yang sabar. Wira handal dan perkasa. Bukan senang untuk menewaskan dia. Taulah Adinda hamba ini. Kerana terburu nafsu hingga jadi begini. Kalaulah dulu ada orang menasihati hamba, seperti hamba lakukan sekarang pada tuan hamba, tidaklah menjadi pincang. Jika saudara turutkan juga marah saudara itu, saudara akan menerima akibatnya lebih dahsyat dari hamba. Maafkan hamba. Apakah tuan hamba ini Dharma yang sedang Bapak Bambang cari-cari? Benar, Rukam. Hambalah Dharma, bekas seorang pendekar yang telah ditewaskan oleh pendekar Wira hingga hamba bincang. Allah saja yang maha berkuasa. Kiranya tuan hamba masih hidup lagi. Ya, si pincang yang masih hidup. Tapi pendekar Dharma sudah berkubur. Di mana kampungnya Wira kini? Dia tinggal bersama-sama penghulu Kayung. Penghulu Kayung? Baru tadi hamba menerima surat jemputan dari penghulu Kayung yang hamba tak kenali. Mengundang hamba lagi sepekan kampungnya. Kerana mereka nak mengadakan pembukaan gelanggang. Dari mana mereka tahu yang saudara berada di sini dan mengenal saudara? Tentu ini adalah olahan Wira untuk menduga saudara di sana. Sebab apa? Sebab mungkin penjahat-penjahat yang saudara bunuh tempoh hari adalah orang-orangnya. Tepat betul dugaan saudara ini. Jadi, hamba seolah-olah akan menyerah nyawa pada mereka. Bijak. Sungguh bijak sikap mereka. Rokam, lekas saudara pulang ke kampung dan beritahu pada Bapak. Katakan jangan bimbang. Kami semua dalam keadaan selamat. Juga Mulyati akan kami bebaskan. Lekas sebelum orang tua itu bertindak lebih lekas. Baiklah, hamba pergi sekarang juga. Selamat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa saudara? Gelisah saja nampaknya. Apa tak sabar lagi ke? Saudaraku Dharma, hamba berterus terang pada saudara. Antara hamba dan Mulyati, kami sudah saling menyintai. Hanya pertunangan kami belum dirasmikan secara terang-terangan. Alhamdulillah.
Mudah-mudahan Tuhan kabulkan niat murni saudara itu. Seandainya kalau Mulyati menjadi istri saudara, ini berarti saudara akan beripar dengan hamba. Saudara Dharma? Iya. Sesungguhnya Mulyati adalah adik hamba. Satu ayah, berlainan ibu. Jadi saudara... Dari tanah seberang hamba berasal. Ibu hamba senama dengan Mulyati. Sebelum arwah ibu meninggal, beliau berpesan untuk mencari ayah hamba. Hamba pernah mendengar cerita ibu saudara di tanah seberang. Mengapa saudara tak menerangkan diri saudara pada bapa? Lama juga hamba berkelana dan menuntut pada guru-guru yang lain sebelum berjumpa ayah Bambang. Tapi bila hamba bertemu, kiranya ayah telah beristri lain. Perasaan hamba tersinggung pada masa itu. Namun begitu, hamba terus menuntut padanya. Walaupun ia sudah buta. Bukankah jodoh pertemuan rezeki dan maut di tangan Tuhan? Itu benar. Hamba telah insafi baru kebelakangan ini. Tapi apa daya, hamba sudah terlambat. Sebab hamba dah cacat. Itu adalah salah tindakan saudara. Saudara mendapat cacat pun kerana nak membalas perbuatan Wira terhadap bapa. Takkah begitu? Begitulah. Tapi apa lagi? Bukankah itu satu pengorbanan yang amat berat? Tahukah saudara bagaimana penderitaan ayah saudara? Beliau senantiasa ingin tahu anaknya yang di seberang sana, lelaki atau perempuan. Dan dengan tak disedarinya, saudara dianggap sebagai anaknya. Hingga hamba juga ingin berkorban mencari saudara. Yang kebetulan darah dagingnya sendiri. Apalagi saudara nak sangsikan? tak ada apa yang hamba nak sangsikan. Hanya belum ketikanya untuk hamba menerangkan. Itu saja. Tapi mengapa saudara menghilangkan diri setelah saudara mendapat cacat ini? Dah hamba katakan, Dharma sudah mati. Yang hidup hanya si Pincang saja. Pendapat hamba, bagi diri Bapak Bambang, tak ada bezanya di antara Dharma dan Pincang. Yang beliau hajati ialah anaknya. Itu pendapat saudara, tapi bagi hamba pula. Dah pernah hamba kata, tuan hamba berlainan dari yang lain. Sudah, hamba dah mengantuk. Lebih baik kita tidur saja. Murba? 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 Bang, mana saudara Murba? Keras juga hatinya. Dia pergi nak menyelamatkan Moyati. Tapi dia mengatakan di sini, esok sebelum fajar menyingsing dah balik. Itu kata dia. Tapi takdir, tak siapa yang boleh menentukan. Dia pergi menempuh maut. Semoga Allah lindungi dia, bang. Itulah yang abang sedang doakan ke semua. Dia pergi nak menyelamatkan adikku kekasihnya. Sedangkan aku, abangnya, hanya berdoa saja. Ya Allah, apakah ini satu cobaanmu?
Ati boleh lompat ke atas pare-pare tu. Siapa kamu ni? Berani masuk dengan tak ada keizinan? Hamba Murba. Oh, Murba, pendekar handalan. Jemputan tuan hamba belum tiba lagi, iaitu lagi sepekan. Mengapa datang secara haram? Hamba datang kerana nak mengambil tunang hamba, Mulyati. Bagaimana ni? Yang mana benar? Mulyati telah ditunangkan dengan anakku Guntur ni. Bohong! Kan ayahmu yang setuju. Beliau ada di sini. Di kotanya pada Mulyati. Ayah mereka dah tawan. Bukan dia lawanmu, Guntur. Biar aku dulu tentang dia. Sekarang kau tentang dia. Dia sedang kepayahan. Ambilkan aku air. Ayo. Ayo, Nan. Ayo. Serbu dia, serbu!
Bang, belum lagi saudara Moba datang. Mana wanita yang cerita tempoh hari itu, ha? Jangan. Pendekar dia masih ada. Yang mana? Yang itu, yang timpang. Yang itu, yang handal tu. Siapa? Itu yang lagi satu tu. Yang penumbuk sepikul. Oh, si Murba. Apa, kau tak tahu ke? Pendekar Guntur dan Anta dia berjuang dalam abang cacing. mati, dibunuh oleh Mira dan Guntur. Tuntut Benek. Aku akan tuntut Benek. Aku akan tuntut Benek. Bang, sudah larut malam. Baliklah. Aku mesti menuntut bela, Murba. Aku mesti menuntut bela atas kematianmu, Murba. Yes! Aku yang akan membela nasib kamu sekalian. Aku sebagai bapakmu yang akan memberi kemewahan padamu. Dan aku sebagai pemimpin agungmu yang akan mengatur segala-galanya untuk kebahagiaan kamu semua. Percaya, aku berjanji, lagi 3 hari, aku ulangi, lagi 3 hari, yaitu pada pagi Jumaat, sebelum ayam berkokok, kerajaan yang memerintah akan lebur di bawah kuasa kita semua. Wira, rupa-rupanya selama ini kau kumpulkan harta dari merampas dan menyamun hak rakyat. Sekarang kerajaan pula yang kau nak rebut. Kau pengkhianat, Wira.
Pengkhianat bangsa halal darahnya, tahu? Oh, kau bekas pendekar Dharma. Aku tak fikir orang seperti kau yang sudah pincang boleh bersama-sama kami berjuang lagi. Aku kemari bukan tujuan khianat seperti kau, Wira. Aku datang ada hajat lain. Apa yang kau mau? Hutangku. Hutang? Hutang apa, Pincang? Hutang darah dan nyawa. Apa kau sudah lupa? Sebelum kau cacat telah ku tewaskan. Ini sudah Pincang. Kau masih mau beradu tenaga dengan kami? Sudah. Prabos. Kalau tidak nanti aku suruh orang-orangku usir kau seperti anjing. Tahu? Aku tidak akan tinggalkan tempat ini selagi hutang-hutangku belum dijelaskan. Biar saya ajar dia, Ayah. Jangan. Usir dia. Mari masuk. Kalau kau berkenan salah seorang dari mereka ini, bawalah ke kamar itu. Oh ya, Ayah tahu. Baik. Pemulu, bawa Melati kemari. Oh, kau jangan. Tunggu di sini. Jangan jual murah. Biar dia datang berjumpa dengan kau. Pemulu, duduk. Silakan, berdekau Wira aja.
takluk dengan buahnya. Cik! Nampaknya dah sunyi. Tapi aku tahu, Wira, kau ada di sini. Sekarang dah sampai masanya. Mari kita jelaskan segala hutang-hutang tu. Selagi saya masih hidup, ini Bambang Dharmajaya, anak Mas Ayu Mulyati. Dharma, kau rupanya anakku yang ku nanti-nantikan. Benar, Ayah. Masih kita singkat. Biar saya selesaikan dulu perkara saya dengan Uya. Jangan khawatir, Adi. Abangmu berjiwa besar. Aku telah gunakan segala tenagaku untuk membalas kematianmu.